Хоккей юратакан шкул ачисем Андриян Николаев кубокне илессишӗн 3 уйӑх ӑмӑртрӗҫ. Хоккей лигинче пурӗ 16 команда. Шупашкар-Арена спорт керменӗнче иртнӗ тупӑшура ҫӗнтерӳҫӗ паллӑ пулчӗ. Шупашкарта иртекен шкул хоккей лигине куракансем те, ӑмӑртӑва хутшӑнакансем те хапӑлласа йышӑнчӗҫ. 200-е яхӑн каччӑ урана коньки тӑхӑнса пӑр ҫинчен тухма пӗлмерӗ. Пӗрремӗш класра вӗренекенсем каток ҫинче йышлӑ пулнине палӑртрӗҫ куракансем. Финалта тупӑшакансене хавхалантаракансем те нумайӑн. Вӗсен лайӑхрах та лайӑхрах выляса пыраҫҫӗ. Ахаль паян куртӑмӑр ӗнтӗ финал. Мӗнле лайӑх выляҫҫӗ ведь. Пӗрремӗш класс ачисем даже выляҫҫӗ финалта. И вӗсем ӗнтӗ ӳссе пыраҫҫӗ ҫултан ҫул. Андриян Николаев космонавтӑн икӗ хут Совет Союз Геройӗн кубокне илессишӗн икӗ дивизионра тупӑшрӗҫ. «Восток 3» тата «Союз 9» ят панӑ вӗсене. Шӑпах ҫак карапсемпе паллӑ ентешӗмӗр тӗнче уҫлӑхне вӗҫнӗ. «Буран» 62-мӗш шкул команди пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Кубок илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Тигрсем иккӗмӗш шкул иккӗмӗш вырӑнта, Полтинник вуннӑмӗш шкул виҫҫӗмӗш пулчӗҫ. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Сергей Рябчиков, Республика.